Garajında izliyor yarışı. YouTube kanalım var da çekebilirim. Tabii ki. Nasılsın? Sağ ol, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Şu an ne motor vardı abi sende? BMW Espinara. Ben Bayağı güzel kullanıyorsun. teşekkür ederim. Sağ ol. Şu an beraber sürüş yaptığın birileri var mı? Yarışamıyor. Beraber sürüyorum. Çok arkadaşlarım var benim Espinara grubunda. Zaten Türkiye Espinara grubumuz var bizim Türkiye genelinde. O grupta bütün videoları paylaşımlar yapıyoruz normalde ama Türkiye genelinde burada İstanbul'da sorarsan kendi grubumuz var bizim. İstanbul'un tanesi İstanbul Boğaz. İçerik üretiyor musun? Şeklinde hayır öyle bir üretim yok. Sadece şu an pistlere girdik şu anda. İstanbul'da yarışıyoruz. Haftaya yine yarış var inşallah. Beklerim. Eyvallah. İnşallah. Takipçilerle seninle. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.